Shalom everyone, and welcome to Learn Hebrew Now. Today, we are going to explore one of the most beautiful and meaningful songs in Israeli music, Halevai by Boaz Sharabi. This song combines poetic language with deep biblical roots. Boaz Sharabi is one of Israel's most beloved singers and composers. Many of his songs have become classics that Israelis of all generations know and love. Boaz was born in 1947 to parents who immigrated to Israel from Yemen. You can hear a distinctive Yemenite accent in his singing, which gives his songs a rich, authentic sound. Since the 1970s, he's been creating music that resonates with Israelis of all generations, and many of his songs, like Halevai, are considered timeless classics. This song is based on the prophecy from the book of Micha, chapter 4, verses 1 to 5. This is one of the most powerful visions of peace in the Hebrew Bible. The prophet Micha describes a future time when there will be no war and everyone will sit peacefully under their vine or fig tree. This image has become an iconic symbol of security, tranquility, and the simple joy of living without fear. This song is a beautiful example of how modern Israeli music continues to draw from biblical sources and keeping these ancient texts alive and relevant. When you learn to sing Halevai, you're not just learning Hebrew. You're connecting with thousands of years of Jewish hope and longing for a better world. And now, let's go over the song, sentence by sentence and word by word, so you can appreciate its beauty. For copyright reason, I cannot put the song in the video, but I will put a link to it in the description below. הלוואי ומענן תרד עלינו קשת. I wish a rainbow would descend on us from a cloud. הלוואי, I wish or if only. הלוואי ומענן and from a cloud. ומענן תרד will come down, singular female. תרד עלינו, upon us. עלינו קשת, a rainbow. קשת. הלוואי שלעולם הזה יש תקנה. I wish that this world had a remedy or a fix. הלוואי, I wish. הלוואי שלעולם, that for the world. שלעולם הזה, this singular male. הזה יש, there is. יש תקנה, a remedy, repair, or hope for improvement. תקנה. הלוואי ויום יצמח מתוך סופה גועשת. I wish a day will grow from within a raging storm. הלוואי ויום and a day. ויום יצמח will grow. יצמח מתוך from within. מתוך סופה a storm. סופה גועשת raging. גועשת. הלוואי ולא תאבד לעד המתנה.
I wish the gift would not be lost forever. הלוואי ולא and not ולא. תאבד will be lost. תאבד. לעד forever. לעד. המתנה the gift. המתנה. הלוואי שהמדבר יצמיח עשב דשא. I wish the desert would grow lush grass. הלוואי שהמדבר, that the desert, שהמדבר יצמיח will grow, יצמיח, עשב, grass, עשב, דשא, fresh grass or greenery. דשא. הלוואי ועוד נשב בצל התאנה. I wish we would once again sit in the shade of the fig tree. הלוואי ועוד and again ועוד נשב we will sit נשב בצל in the shade of בצל התאנה the fig tree התאנה. הלוואי שלא נכאב ואיש אחיו יאהב. I wish we would not hurt and each man would love his brother. הלוואי שלא, that not, שלא, נכאב, we will be hurt or suffer, נכאב, ואיש and a man, ואיש, אחיו, his brother, אחיו, יאהב, will love. יאהב. הלוואי ויפתחו שוב שערי גן עדן. I wish that the gates of the Garden of Eden would open again. הלוואי ויפתחו and will be opened, plural, ויפתחו שוב, again, שוב, שערי, the gates of, שערי, גן עדן, the Garden of Eden, גן עדן. The phrase גן עדן is also used to say heaven. הלוואי ויתמזגו מזרח ומערב. I wish that East and West would unite. הלוואי ויתמזגו and will be merged or united. ויתמזגו מזרח, East, מזרח ומערב and West. ומערב. הלוואי ונחדש ימינו כאן כקדם. I wish that we would renew our days here as in ancient times. הלוואי ונחדש and we will renew ונחדש ימינו our days ימינו
כאן, here, כאן, כקדם, as in ancient times. כקדם. הלוואי ולא יישא עוד גוי אל גוי חרב. I wish that no nation will lift up a sword against another nation anymore. הלוואי ולא and not ולא יישא will lift or will bear יישא עוד anymore or again עוד גוי nation גוי אל against or towards אל גוי nation גוי חרב a sword חרב. הלוואי ולא ננטוש את דרך התקווה. I wish we would not abandon the path of hope. הלוואי ולא and not ולא ננטוש we will abandon or forsake ננטוש את דרך the path or the way of את דרך התקווה the hope התקווה. הלוואי והאדם יהיה רחום עד ערב. I wish humanity would be compassionate until evening. הלוואי והאדם and the man or humanity והאדם יהיה will be יהיה רחום compassionate or merciful רחום עד until עד ערב evening ערב. הלוואי שיש סיכוי אחד לאהבה. I wish that there is one chance for love. הלוואי שיש that there is שיש סיכוי a chance or a possibility סיכוי אחד one אחד לאהבה for the love לאהבה. Now let's go over the whole song one more time. הלוואי ומענן תרד עלינו קשת. הלוואי שלעולם הזה יש תקנה. הלוואי ויום יצמח מתוך סופה גועשת. הלוואי ולא תאבד לעד המתנה. הלוואי שהמדבר יצמיח עשב דשא. הלוואי ועוד נשב בצל התאנה. הלוואי שלא נכאב ואיש אחיו יאהב. הלוואי ויפתחו שוב שערי גן עדן. הלוואי ויתמזגו מזרח ומערב. הלוואי ונחדש ימינו כאן כקדם.
הלוואי ולא יישא עוד גוי אל גוי חרב. הלוואי ולא ננטוש את דרך התקווה. הלוואי והאדם יהיה רחום עד ערב. הלוואי שיש סיכוי אחד לאהבה. And that's it. So that was the song הלוואי, which is one of my favorite Israeli songs. What did you think of the song? Let me know in the comments below. If you found this lesson helpful, don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell for more Hebrew lessons. And if you want to download the worksheet and to support the channel, join my Patreon page. You can find the link in the description below. תודה רבה. Thank you very much. And I'll see you in the next video.